Saam number 114. Lantak Puai Hla. Israel mi Izipt ram ihsin an suah tikah Jakob tefa pawl khi miphun dang ram ah an tlansan tikah Judah cu Bawipa ih miphun thianghlim ah a cang ih Israel cu amah ih ta ah a cang. Tipi Sen in a hmuh tikah a tlanhlo. Jordan tivapi cu luang loin a caw. Tlangsang pawl cu me bangin an pet. Tlang niam deuh pawl cu tuu bangin an khir. Maw tipi, ziangin so a lo tlanhloter? Maw Judah, ziangah so luang loin na caw? Maw tlangsang pawl, ziangah so me bangin na pet? Maw tlang niam pawl, ziangah so tuu bangin na khir? Maw leilungpi, Bawipa a rat tikah khur aw, Jakob ih Pathian hmaiah cun. Lungpi cu amah in ticawng ah a cangter ih ṭheklung tlangtluan pawl cu tiput ah a cangter a si. Saam number 114.